Шупашкарти пӑр керменӗ вӑхӑтлӑха ташӑ ҫуртне ҫаврӑнчӗ. Кунта бал ташшисен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта 20 ытла хуларан ташӑҫсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ташла пӗлмен ҫынна атӑ хӗснӗ теҫҫӗ халӑхра. Ку ачасем пирки ун пек калаймӑн паллах. Вӗсем темле пушмак тӑхӑнсан та бал ташшисенче ҫаврӑнма пултараҫҫӗ. Паркет ҫинче вара кӗпепе прическа кӑна мар, тӳрӗ ҫурӑмпа хаваслӑ йӑл-кулӑ, кӑсӑклӑ хускану кирлӗ. Ӑмӑрту чи пӗчӗккисенчен пуҫланчӗ. Ирхине суйлав тапхӑрӗ, каҫалапа тин финал. Пермьран килнӗ Александрпа Амелия 9 ҫулта ҫеҫ пулин те кун пек марафонсене хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Арҫын ача кунта хӑйӗн аппӑшӗ хыҫҫӑн килме кӑмӑл тунӑ. Ачасем паркет ҫинче ташланӑ вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ вӗсемшӗн айккинче пӑшӑрханса тӑрать. Кашни турниршӑн нумай тӑкакланма тивет-ҫке вӗсен. Ятарлӑ тренировкӑсемпе костюмсем, пушмак йӳнӗ мар. Унсӑр пуҫне вара ачасем ӑмӑртусенче питӗ пӑлханаҫҫӗ. Республикӑра кун пек тупӑшу 16-мӗш хут иртет. Чӑваш ташӑҫисем те паркет ҫинче хӑйсене тивӗҫлӗ шайра кӑтартрӗҫ. Вӗсемех час-часах ҫӗршыв чысне те хӳтӗлеҫҫӗ. Ташӑ фести вырсарникун каҫхине ҫеҫ вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.